Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Ютазь шкань объектной форматне невтить: апак прядо ды прядозь тевдеема, вечкизе, неизе, содызе ды лиятне. Прядозь тевдеема, айгизе, кундызе ды лиятне. Ансяк апак прядо тевдеема, не, се, кшне суффикстнэнь марто. Автнизе, ветнизе ды лиятне. Объектной форматнень кото субъектэст: мон, тон, сон, минь, тынь, сынь, ды кото объектэст: монь, тонь, сонзэ, минек, тынк, сынст. Мон субъектэсь. Монь-монь арась форма, мон тонь неитинь, мон сонзэ неие, мон минек арась форма, мон тынк неидизь, мон сынст неинь. Тон субъектэсь. Тон монь неимик, тон тонь арась форма. Тон сонзэ неик. Тон минек неимизь, тон тынк арась форма. Тон сынст неить. Сон субъектэсь. Сон монь неимим, сон тонь неинзить, сон сонзэ неизе, сон минек неимизь, сон тынк неидизь, сон сынст неинзе. Минь субъектэсь. Минь монь арась форма. Минь тонь неидизь. Минь сонзэ неинек. Минь минек арась форма. Минь тынк неидизь. Минь сынст неинек. Тынь субъектэсь. Тынь монь неимизь. Тынь тонь арась форма. Тынь сонзэ неинк. Тынь минек неимизь. Тынь тынк арась форма. Тынь сынст неинк. Сынь субъектэсь. Сынь монь неимизь. Сынь тонь неидизь. Сынь сонзэ неизь. Сынь минек неимизь. Сынь тынк неидизь. Сынь сынст неизь. Истя ютазь шкань объектной форматне вастневить: неимизь, котоксть, ниле субъектт, тон, сон, тынь, сынь, ды кавто объектт, монь, минек. Неидизь, котоксть, ниле субъектт, мон, сон, минь, сынь, ды кавто объектт, тонь, тынк. Неинек, кавксть, вейке субъект, минь, ды кавто объектт, сонзэ, сынст. Неинк, кавксть, вейке субъект, тынь, ды кавто объектт, сонзэ, сынст. Неизь, кавксть, вейке субъект, сынь, ды кавто объектт, сонзэ, сынст. Неия медаленть чувтоминь, Эрзянь правда. Неия тейтеренть ансяк весть, Эрзянь правда. Неия. Смустест. Неия мон сонзэ эсень сельмтнесэ. Васенце валрисьмесэнть неия глаголось прядозь тевдеемань. Омбоцесэнть апак прядо. Субъектэсь мон сови глаголонтень, объекттнэ медаленть, тейтеренть невтезь башка валсо. Атясь седе мейле поладсь. Кувать кекшнинь. Кундымизь. Никуларкай. Кундымизь? Смустезэ муимизь. Сынь монь. Те валрисьмесэнть кундымизь глаголось невти прядозь тевдеема. Сонзэ формас кекшезь кото смусть. Кундымизь тынь монь, сынь монь, тон минек, сон минек, тынь минек, сынь минек. Те валрисьмесэнть субъектэсь сынь, ды объектэсь монь. Омбоцеде Юрань вастызе од иенть каршо. Виде, икелеяк некшнизе, ансяк васолдо. Александр Доронин. Вастызе, некшнизе. Смустест вастызе сон сонзэ, неизе, некшнизе сон сонзэ, вастнизе. Те валрисьмесэнть вастызе объект марто ютазь шкань глаголось невти прядозь тевдеема, некшнизе апак прядо тевдеема. Объектэсь невтезь Юрань, субъектэсь сови глаголонь формантень. Сон. Эрзянь глаголтнэнь ашолдомс, касомс, коськемс, лисемс, начкомс, озамс, самс, улемс ды лиятнень а эрсить объект марто формаст. Те сынст лексикань свалшкань смустест. Теде лия уроктнесэ. Вастомазонок.